Kāti e te iwi, kei Tūrangawaewae hoki a Tīmoti Tiakiwai i tēnei wā e mātakitaki ana i te tini ngerongero e whakaeke ana ki runga i te marae ātea o Tūrangawaewae, arā ki mua i te aroaro o te Kīngi. Nō reira, Tīmoti, e taku rangatira, ko wai mā atu i tae mai i te rā nei ki runga i tēnei marae ki te tuku i te roimata me te hūpē ki tō tātou Kīngi, ki a Kīngi Tūheitia. O Scotty, otirā tēnā anō hoki tātou katoa. I tēnei rā i tae mai te toina o te 12, arā, te kaunihera tohutohu i te Kīnitana. Kia mahara ake nei, a ko rātou, a, e rua wiki ki muri i hoki mai ki te kōrero ki te Kīni, engari i tēnei wā, ko Roimata, ko Hūpē tā rātou e kawe mai nei. Ko te ngākau whakaute tēnei a Mātaatua waka. Takoto e te Kīngi, i roto i te ataahua o tō wairua nāu whakatipu. E whakarangatira nei i te Kīngi o te Kotahitanga. Ka noho ko ia te kaiarataki i te iwi, te manu tātaki i tō tātou iwi Māori. Ko ōna rinarina aroha i toro atu ki nā mārua o Ngāti Awa. Whaira rā mātou i hōnore ai kei taea ki te pupuri tēnei taonga o te poukai i roto i a mātou. Me kī rā te honotanga atu rā ki roto i te Kīngitanga. Me ōna honona anō ki Te Whakatōhea, ko ōna mahi e kore e warewaretia. Ko tō pai e te Kīngi kāre koe e mataku. Ko ngā whakaaro ka puta mai ki tō hinengaro ka kōrerotia e koe. Ko Ngāti Awa, Te Whakatōhea anō hoki ka noho me te 12, te rōpū ka tohutohu i te ariki hou. Tā mātou e whakaāere i te ui, e whakaāere i te ui, engari kei ngā rangatira o te motu tonu te mana whakatau. He wānana nui kai te anamata te haere ake nei. Kei te maumahara tū ngā kōrero i kōrerotia e Korokī, ā, he uaua te mahi o tēnei ki te, ki te manaaki i te tini te maha. He tuku i te aroha, te roimata, te hūpē. Nō reira, hei tēnei ahiahi ka tau, ka tū anō hoki ko te hui tuatahi i waena i te 12, ā, kāre e kore ka kōrerotia ko wai ka piki tūrana. Scotty. Hui nui kei te haere, wānanga nui kei te haere i waenganui i te 12 kia āta whiriwhiri rātou ko wai ka eke ki te tūranga o te ariki o te Kīngitanga. E mihi ana ki a koe, Tīmoti, ēnā whakamārama katoa, tēnā koe e hoa.